Public TV kelang arat do-an aphan ta neli ahin pen kardom pajir-iklo. Lasi neli non ladak Japralangso Second Ashram along neli kahumridun lake alanglitum pini 5 February mate Thangthang pho karcho. Lasi alanglitum along sitame neli humridunlo, lasi non ithe theni neli ahin pen karju mate karju kethak ajai mek neli dengponlo, lasi la inut banghini aphan neli karjuji aphan neli chesiklo. Kardom, pini Public TV kelang arat do-an aphan neli ahin pen kardom pajir-iklo. Lasi jo non la alanglitum aphan ithe theni alanglitum along sitame karju ponji do, lasi alanglitum aphan ithe theni ves pen sitame arju ponpo. Lasi pini asai alamthe abangke nanglitum ningkan ko-an pen kechok karcho mate aningkanvang ason athak pining lason karcho, lasi nelitum kadokave ta nangthek longlo, lasi pining an abangke ningkan ko-an kechok karcho lo? Oh, pining ke ingdeng 66 an kechoklo, Lokhimon karcho asai ingdeng, pining non, pining ke talon pon ke. Ingdeng 66, ingdeng 66 karcho, Lokhimon karcho, lasi nangtum aningkanvang ta lasonsi klembomlo dei. Oh, lapusonsi klempon bomlo. Lasi tarik 3 pen nangchenglo, mo tarik 7 anlo. Si tarik 3 abangke nelitum arni kangsam apor ladak rat rek pen puchetongsi maiso paduponlo, anke tarik adap abangke sarji parjulo. Adap asai angdeng pen bang hicheng ponpo. Tarik 3 arni adap asai abangke sarji parjulo, arni kangsam abangke rek rat pen maiso doponlo. Anke tarik 4 adap pen abangke kangthir methek, le kangthir, sumle kangthir chelarponlo tarik 4 adap pen abangke. Lasi ako pini tarik 5 kechok abangke lake adap baji 3 pen kurupo atum melo thorlo, lapen melo thordet pen kangthir methek pilo, kangthir methek pisi non labangso aphi baji 5 malom pen ke methang hem jongjung along, adovan along melo chepaklarponlo. Lason athaksi baji 5 ra achitim pen ke ladak methang jongjung ahem along gari motor engine, ba ke pine kunopak lahai an setame chupa phikhi si laso asai angdeng abang klemponlo, de laso aphi abangke baji 6 malom an abangke lake isi paipo aphan kachardom asai angdeng chengponlo, lasi labangso paipo aphan chardom pondet aphi abangke ladak baji 7 alom abangke ladak ako dovan along vangsi ladak Hemphu mane kuru aphan kepanong labangso kacheman kachepeng asai angdeng chengponlo, doponlo. Laso pendet pen abangke baji 7 ra achitim along ke la dhorom ape lama ingthurponlo. Dhorom ape lama ingthurpondet pen abangke nelitum chikimo asai angdeng lo. Chikimo asai angdeng pendet pen abangke nelitum ladak karcho padolo, karcho padosi, karcho pado pen non baji 12 kechok an nelitum kangthir methek ako rat pen pipipon, pado thulo, laso pen non dobomlo, kirtan laso karcho angdeng dobomlo, lapen te mo aning sam baji 3 nangchok thulote puthot ako kangthir methek padopon thupo. Ante la non pini asai angdeng ke lapu-anlo, lasi ante ilitum ladak second ashram ansi nanglitum archo chot ma, mate angton si ashram ko-an dolo nanglitum along? Nelitum along ke lason dovan longri pu abangke, nelitum along abangke ashram pulo, dovan longri pulo, nelitum Karbi pen ke, lasi dovan longri abangke phli do, isi abangke hadak akengri, Dolamara kuru akengri amarlo. Hini angdeng kechok ke ladak nelitum Japralangso lo. Lason athaksi ako kethom adovan longri abangke lake Arunachal Kokila adovan alonglo. Lapen te phli kechok dam lake Bokolia Rongnogor adovan alonglo. Lasi lason athaksi adovan tin, Lokhimon adhorom adovan hum 113 do. Labangso hum 113 along ta lasonsi archo ponlo aningkanvang ta. Pini ason athak adovan tin along sitame non ladak ason athaksi adon tin, arong tin ba amondir tin along sitame lasonsi archo ponbomlo di. Oh, lason archo ponbomlo. Throk anlo pini an. Pini an ningkan 66. Aningkanvang ta lasonsi archo bomlo ma? Oh, lasonlo, aningkanvang ta nelitum lason Thangthang thom pen chengpo, la Thangthang throksi an, Thangthang pini Thangthang pholo mate min arni lo lasi. Tum aningkanvang ta lasonsi archo bomlo. Rang lo di. Ante komantu ni ko-an apharman lo, mentu pensi kecheng? Tarik ko-an pensi kecheng? Ne tarik 3 abangke sar cheparjulo, tarik 4 abangke honjeng kangthir hai anlo, pini abangke karcho arni lo, Lokhimon karcho lo min. Lo anke penap abangke netum hisap kitap dopo, mei so dopo, lahai lo. Anke tarik 7 abangke netum khela dula hai bipo, lasonsi aningkanvang ta Lokhimon karcho pachunlo. Oh, kardom, ahok lo. Netum ke la Thangthang pho Lokhimon karcho ke aningkanvang sita lapusonsi archo ponbomlo. Ante nangtum la pining ason athak aningkanvang archo bomnon ko-an nanglining arong ponlo? Ning arong lo lapen apar ke nelitum chethan athai masi avelo, mane ilamthe masi avelo, anpar ning arong ke. Ante pining aningkan ke ningkan ko-an kechok aningkan lo? Pining an abangke 66 angdeng nangkelelo. Pining ningkan ko-an kechok karcho lo nanglitum? Pining ke ningkan 61. Throk. Ningkan 66. Ningkan 66 karcho lo di. Ante nangli kopi asai angdengsi ladak kacherapdun lo? Neli ke so-arlo chingri ahin amaiphi. Alangli so-arlo chingri amaiphi. Ante pini ba pining aning asengkan aphan amei kecheng komantu arni pen lo? Tarik 3 pen, pinon pining aningkan kecheng ke. Pining asai angdeng aphan kecheng ke tarik 3 pen. Tarik si an. Kepajuji ke? Tarik 7 an. Tarik 7 an. Nanghenlo Lokhimon, kaheno do-an ta nepejok aphan Lokhimon arnam keklem kedam along netum monit, musit, miso, ingki, thelong, phirui, sangman, donglam, saklam, chorlam, babi, kipli, thelang, kethu, kethan, lahai keheno do-an ta nangphansi chihodailo. Arnam nangmen Taram pen methek keprim along le nepejok ponnon Po Lokhimon Arnam. Dei hini lo. Arong kevang, lang arlo keduk lapen kangja kedam lahai do-an ta nangsi kepaman abang Po Lokhimon Arnam bidi jakong lapen kimi kethenei Arnam ta nanghenlo. Po Lokhimon Arnam monit arje amumang. Nangchoram itum aphan ne-ok nepran hemrit keme keklar lapen ringdok ringni ning arong pen nangphan nang-archo thu longverji aphan hirjume netum aphan nepi tekangnon. Pining.